Хакас Республиканың национальная политика министерства зе орындағы пост ұстаныс прегістерінің тоғызына шарылған үгірдерлігі жылығыны таштыпты тектігіні ертірбен. Бұл муниципальный пөтісті халықтыр сөйрімі үш жылмының алындық шутасға керіліп бастан. Бұлтыр республикада орындағы үлгілер тоғыстарының тоғыз қаде апаршатқанары хостыры марық ертірілген. Анды таштыптағы ал шөбі үзінде орында болпарған. Администрация позы итчан тоқсты халықтыр біргізінің игнелеріне артпен аға аймақ сұруларыны пегөрінде хабызырға керек. Мұнды интеркесердегі ал шөбі шақсы көздедім. Шоғарқа құрлығыз алды шон көзінің клуб демге сықпырған. Аның тұршатқан базы оға ник 200 мүн салковайға шетпенже. Өдек үлбі қадышадың айлын ман шажыларға хұмырт қатыс тұрғызылған, шоларға сай ұрылған ал көрімі жазалған. Прайпу керектер жылық арылышыларының көгінін түң көдірді. Кем анда тоқшы бұлпыстан актив сады шығынжы. Вот олардың ұнай көп тоқсы бұл болдым керек болдыр. Потому что ол прайш онында күйдірі керек. Оларды сақсыман күйіздік, что педи шүштеген адалы, педи, премі даже, ну күлік тасын даже элементарны ардыр салаға, ол уже тоқсы. Ал призы мұшыл сақшы мұшы еті болу керек. Қасы надо Шылық арылышылары таштыптағы инициатива тіп прегістің тоғызынан танысқанар. Орындағы пос ұстаныс 2012 жылда төстілген. Аға көп квартиралық төрт тұраның жұқтығы жылары кіршелер. Потусға мұнда иледі көп алызығылар болғылап барды. Тұралар алынында жақ жақтыр өсше, харады тасқар шартқа шарыпша, қажынды машиналар шөржан шол орнында амды олғанар ойныпша. Прайпуниме гран ақшызына иділген. Тостың ұстық паста 2014 жылды республиканың национальная политика министерствазы ештерген марғыда аралызып, 6-10 мүн, апазағы жылды 7-15 мүн салковай ұтып алған. Пөл тезен өдек шақсы салттар. Совет Союзының матыры Мария Цуканова құмыртқы шарды тұрғызарға 40 мүн салковай қолға керді. Ал шөбі паза орындағы пост ұстаныс қады бірге шөптік тоғынзалар көп сұрғыларының ұзы базына сығыпаларға шәрер. Семинар арылышылары көп тұзалығы неме алып алдылар. Мұнғалында тұңғайбы жам, тост жаңдыр неме, ғампин жақсыйды істіп алғанды, бұл семинарды көріп алғанды, неме, бұл таштыфра аймағындағы неме, бар бұл тұранды, ұжы тоқыс бар шыттыр, но и республикада бар шыттыр, но біздің андың сағам неме, шоғыл, но керек не болтыр, күңіме кірді, түстерге можына болтыр. Шылық арылышылары орындағы пост ұстаныс прегістерінің жөрімін алғыдырға, база оларының тоғызын мұнамындар шақтылындырыр шөптерінің Хакас Республиканың ұстық бастан зар айланырға шарадық алғанар.